que se encuentren muy bien en este día tan amable porque yo solo estoy en casa. Entonces acá yo en mi casa, entonces lo que voy a hacer, yo tengo una página de TikTok, entonces yo tengo página de YouTube, sígueme en TikTok, acá tengo mi TikTok, entonces lo que vamos a hacer, tienen que seguirme en TikTok y van a encontrar que en mis TikToks tiene YouTube y nada más. Eso es lo que yo hice para yo, pero se me hace un poco difícil, pero unas cositas simples porque estoy después de las vacaciones que subí un nuevo video, pero ya me recuperé todo esto porque fue una idea súper buena, pero hoy no me toca subir, pero me toca subir todas las cosas. Entonces lo que voy a hacer fue lo que quiero grabar fue, mira, vamos a ver esto. El primero que yo tengo que hacer es presionar este botón, pero ya nos vamos a despedir. Que se cuiden bien, adiós.